harus lapor, selama 2 kali 24 jam harus lapor. Secara kontinu. Kok? Apa kalau kontinu? Apa kontinu? Apa sih kalau kontinu? Kontinu secara sering. Nggak boleh, masa kontinu lo? Maksudnya sekali juga lapor. Cukup. Dia datang 1 kali 24 jam belum lapor, kita tegur. Secara drama, Pak, mungkin maksudnya. Drama. Lapor drama. Baca tuh, baca yang bener, jangan ngelamun lo. Bukannya ngelamun, ini gua lagi lihat nih, tahun ini kemoceng harganya naik. Lah, gua digetak sampai kayak geledek. Kemoceng naik harganya. Lah, Mas? Nih, kalau gue sih sekarang niat gue mau kerja di Arab aja. Kerja di Arab? Heeh. Buset, apa kepake lu kerja di Arab? Kerja apa, konyol? Ya. Di Arab Saudi enak lu kerja di sono. Iya, tapi nggak sembarang orang terima yang bodoh kayak elu, ya. Kerjaan di sini juga asal mau. Apaan aja? Lah, apa aja kegiatan kita kan lu jadi keamanan di sini. Iya, di kamar gua diomelin terus. Nih, kalau di Arab tau nggak lu? Sono banyak onta. Lu tahu nggak onta? Ya, onta tahu. Iya, yang mukanya kayak lu. Ya udah onta kayak gua. Iya, onta kayak gua. Bego. Waalaikumsalam. Nur, udah nggak bakalnya bener lu kerja di sono. Mau kerja mau ngobrol nih? Hah? Ini. Kan mau ngobrol-ngobrol, tapi jangan sini, soalnya di lapangan bola. Ini tempat kerja. Iya kan, ini sambil kerja sambil ngobrol. Mana bisa konsekuen? Benar, nggak mungkin itu. Wah, so tau lu ngomong pakai konsekuen lagi. Nih, dia mau oper alih, nggak betah kerja di sini. Terus? Dia mau kerja. Hah? Ngomong-ngomong nggak. Mertua aku dia mati tampar begitu. Terus dia mau kerja ke Arab, mandiin onta. Lu coba mikir aja. Bohong nih, itu cuma gue baca di koran. Terus? Ada berita di situ ada yang menerima pegawai buat di Arab. Nggak masalah kalau you ingin kerja di luar negeri, bukan soal untuk saya. Ya. Tapi ingat. Dia inamali kayak ente lah ya. Itu lagi begini-begini mali. Bang, maaf, Bang. Kenapa? Bukan nyuruh nih, sama mertua wajar kewajiban. Iya. Motor cuci di depan, no. Motor? Motor lo? Motor siapa cuci aja sama. Kan males kan sekarang? Males ya? Nah ini mah yang rajin juga jawab, Li. Lah motor siapa nanti kalau catnya tipis gua digebrak orang. Nggak apa-apa. Kecuali motor Pak Lurah kali. Motor orang dicuci lu sih. Lah motor orang dicuci. Anak bisa bener sih, Li. Pegang gelas gua. Siap, Pak. Pegang. Siap. Pakai segala siang mau denger ya malah. Ngomong-ngomong nih bekas pegang malih. Ya iya ada racunnya, Pak. Makanya dia orang mah jangan suka ini. Soalnya itu ntar ganti deh. Boleh, kalau nggak mau nggak minum. Udah ngobrol enak lah. Ini saya lagi ngomel. Kalau datang ke kantor kelurahan di sini, kalau emang kerja yang benar. Jangan alasan kerja bari bercanda. Jadi nggak benar kerjanya, Pak RT. Ngobrolin apa? Lah, nyeritanya siapa sih ini? Ini Mali. Lagi ngomong dia Mali, Pak. Bukan hanya saya tadinya pertamanya. Ngobrolin apa? Ngomelin bodoh mertua saya sama si Nur. Kerja bari bercanda. Apa itu benar, Pak RT? Ya, Pak. Si Nur sama si Bodong, mertua saya. Enggak ngomong wadon ngomongin. Lah, wadon mana yang diomongin, Mali? Dia nanyanya kaset yang mana sih nih? Lah, lu segala wadon yang dibicarain sama dia. Suruh nyuci motor nggak mau, Pak RT. Males, bayangin aja. Kalau udah tahu, kan ngomel semua. Ya, Pak. Bodong, mertua saya. Jadi, bukan motor dia nih, jadi motor orang disuruh cuci. Suruh foto. Foto? Kambing kali, Li. Foto buat apa? Mali suruh nyuci motor. Saya tanya motor lu, motor siapa aja? Begitu. Kan KTP udah ada. Lah, di mana? KTP, buat KTP. Motor. Motor. Foto. Dari tadi emang nggak motor. Motor ngapa? Motor kotor disuruh cuci. Ntar kalau pelurah datang, dia ngomel. Apanya? Motornya kotor. Disuruh cuci. Ditayangin. Ditepein. Ya kan tadi masih ditaek. Ditaek? Apa yang ditaek sih? TPI ditaek. Pengen kesetrum kali ini. Bukan masih ditaekin tadi? Bilangin lu, bilangin ngapa, Pur? Yang dicuci itu motor. Ini motor. Nah, itu betul. Iya, gua ditaekin pelur apa masih? Tapi kotor. Nah, lu matinya di mana? Motor ditaekin mati. Bawa bengkel. Motor emang nggak ngapa-ngapa hidup, cuman ini. Wah, bagus. Motor kotor amat, Pak. Bener tadi ngomongnya. Pak, Pak dulu, Pak. Motor saya nggak apa-apa biar aja. Duduk sini, Pak. Saya nyuruh mertua maksudnya, Pak, karena saya waktunya mepet sekali buat saya, Pak. Oh iya. Ya, ilah kayak kemidi muter. Begini, ini memang bagus. Pada hari ini yang saya tunggu-tunggu sudah kumpul. Siapa? Kayaknya di lingkungan kita ini harus ditertibkan, segala-galanya harus tertib. Di samping pendatang harus lapor, selama 2 kali 24 jam harus lapor. Secara kontinu. Kok apa kalau kontinu? Apa kontinu? Apa sih kalau kontinu? Kontinu secara sering, nggak boleh masa kontinu lo. Maksudnya sekali juga lapor. Cukup. Dia datang 1 kali 24 jam belum lapor, kita tegur. Secara drama, Pak, mungkin maksudnya. Drama. Lapor drama. Bilangin. Kagak ada urut ininya nih. Habis lu jadi komandan juga tolol sih. Jadi kita harus meluruskan kerja kita. Kerja yang baik. Yang pendatang berapa, yang pribumi juga berapa. Siapa? Jadi kita harus tahu. Dan tamu itu tujuannya datang mau ngapain, maksudnya gitu. Apa dia itu kontrak, apa itu dia tempat tinggal untuk selamanya. Memang yang Pak RT bilang tadi sama saya sudah menjawab. Hah? Apa yang menjadi sini kita harus, artinya konyong-konyong. Apa sih mau ngomong apa sih? Malik gigi begitu ribet amat. Komprehensi. Kok kan si keng Cilengsi. Bodoh amat ah. Terutama Pak RT nih. Di lingkungan kita saya dengar di RT 2 di situ udah mulai sedikit-sedikit ada perjudian. Jadi begini, Pak. Ada yang masa di depan rumah RT 02 itu pakai ngadu ayam di situ. Maaf, Pak. Jadi begini, Pak. Gua tebak nggak akur nih ngomong, coba dah. Jadi si Malika tadi sudah ngasih tahu pada saya dan saya juga sudah perintahkan mengenai persoalan motor. Nah, ini baru mulai kebuka motor nih. Saya kira motor itu mati, nggak tahu kotor. Jadi saya udah suruh Malik dan Tompel. Yuh, lain kaset bener dia ini dah. Urusan motor kotor nggak jadi masalah, itu biar nanti kalau ada waktu baru dicuci. Ini yang saya pentingkan, ini kerja kita supaya lurus, supaya benar. Masalah perjudian kan, Pak? Iya. Itu sekecil-kecilnya perjudian ini di kampung kita jangan sampai ada deh. Ini ada nih, Pak, di RT yang sebelah sana, Pak, tuh yang di RT 6. Itu ada anak-anak muda tuh sering-sering nongkrong-nongkrong di situ, Pak, tuh suka mabok-mabok. Terus di situ mabok-mabok pel, ngompas-ngompas. Jadi sebenarnya tuh, Pak, ya Pak RT-nya juga harus kita kasih tahu tuh. Iya, itu. Yang RT Sali tuh. Ah. Pak RT-nya dan keamanan juga harus tanggap adanya itu apa maksudnya dia. Bukan Pak Loro tadi barusan ngomong soal yang di RT 2 kan? Di RT 2, di RT 2 ada lagi di depan rumah RT pakai ngadu ayam, coba bayangin. Ini Pak, di situ rame, Pak. Di depan rumah RT tuh, RT 2. Nah, ini ketemu nih. Apa? Ketemu nih. Ada yang ngadu-ngadu ayam tuh. Nah, ini ketemu juga tuh. Oh. 24 jam. Jadi kita harus tahu kali 24 jam. Ah, siapa yang pendatang duluan laporan, kita kasih tahu. Siapa yang datang duluan laporan, kasih tahu. Sam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi rame nih. Hei. Mbak, minggir. Si Sudah, Bu. Ayo, Bu. Bangku, Bangku, Pak. Nur, bangku, Pak. Salaman jadi cokoh amat. Bangku. Ini sih bangku. Nur. Mbak, ambil bangku. Sebentar deh. Udah nggak usah Pak RT, saya seneng lagi deket Mas Farid ini. Ini Pak RT. Kita kayak orang naik kereta ini bertiga-tiga. Gue ini kalingan nggak kena kamera gue. Ngomong aja dong, gua mau ngomong. Silakan, Bu. Ini Ah, ini ling ngepel. Ngepel. Lapor. Pak RT ini. Disiplin dong. RT, saya nih mau lapor. Ponakan saya lagi datang nih, mau nginep di rumah saya. Nggak tahu berapa lama. Melapor. Iya. Lapor mengenai persoalan Ini ponakan saya. ribut. Enggak, mau nginep di rumah. Mau nginep lagi Pak RT. Mau nginep. Dia kan nih penyanyi dangdut. Ponakan. Iya. Oh, ponakan. Iya. Bangku mengeng angsek. Dangdut. Malu pikirannya lagi kesel kali ya. Karena dia kalau nyanyi mana-mana dilarang sama lakinya. Jadi berantem. Akhirnya jadi pisah deh nih. Jadi cerai sekarang. Heeh. Bercerai. Iya. Apa bercerai sama lakinya? Iya kok denger kok. Udah jadi. Iya. Gue yang Ini ngatur. ada kembang masih muda baru sebulan lakinya cemburuan melulu. Wah. Yai kemana-mana kalau ayah saya diikutin mulu, dicurigain. Kan ayah jadi sebel ya kalau kayak gitu teman-teman Nih, pada ngomong. Kalau perempuan denger nih. Laki-laki itu memang banyak suka kalau umpamanya istri emang berdasar penyanyi lagi usaha itu Kelihatan salah masuk, Ini kenalin, ini Pak RT kita yang suka di kampung, kita RT orangnya baik. Nah, ini Cing, yang ini bagus ya. Kenapa? Ada danau Tobanya. Susah tuh nyarinya. Kalau yang ini siapa Cing? Nggak usah, udah tua ini lah. Ini juga antik. Apa itu? Kayak mujair. Kali. Satu lagi. Yang satu lagi. Aduh keren banget. Jangan jorok. Maaf ya, ini jangan jorok. Malah bener-bener bikin malu. Plastik jorok. Ini emang bikin dobrok. Maaf, ada siapa namanya saya? Namanya Amine. Aminah lagi. Ini dia udah punya anak dua. Ya mati kagak. Ada, ayah mau bilang, yang ini lebih antik lagi. Iya. Gimana bisa panjang-panjang itu? Yang bikin punya gigi yang panjang-panjang gitu lagi bagus modelnya. Ayo terus. Dari sononya begitu deh. Ngetril. Makanya kayaknya setuju ya Cing ya kalau misalnya tiga-tiganya diituin. Di air keras tangan.